Herkese merhabalar. Bugün sizlerle tuvalet ve banyomuzda ya da lavabomuzda peçetelik, havluluk bunların montajını yapacağım. Nasıl yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle havluluğumuzu yapacağız. Şurada görüyorsunuz bir çizgimiz var. Deliklere her zaman çizgi kısmından deleceğiz. Ki ortadan delerseniz patlar. Buradaki fayans ya da granit neyse bu patlar. Bunun patlamaması için genellikle ters yerlerinden deleceğiz. Şimdi öncelikle şöyle bir ürünümüz var, havluluğumuz. Bunun montajını yapacağım. Burada da şuradan bunu çıkaracağız. Bunu buradan bir yıldız. Buradaki ağız farklı olabilir. Alyan olabilir, yıldız olabilir. Buradaki yıldız. Bunu buradan öncelikle bu şekilde söküyoruz. Ve montajını yapacağımız ürün bu. Öncelikle bunu elimize alıyoruz. Ve duvardaki yerini belli edeceğiz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, duvardaki yerini belli edeceğiz. Şimdi şunun mantığını anlatayım. Bu kısım, şurada bir çentik gibi yer var. Bu kısım bu şekilde olacak ki şunu sıktığımızda bu tutabilsin. Yani bunun yönü bu şekilde olacak. Ve buraya 2 tane delik atıyoruz. Çizgi koyuyoruz. Ve bu 2 çizgiden şimdi matkabımızla deliğimizi açacağız. Matkabımızı şöyle göstereyim. Matkabımızın fişini takalım. Ve birçok uç var matkapta. Kalın, ince. Bunu neye göre seçeceğiz? Burada ise buradaki kendi üzerinde çıkan dübeller var. Dübelin kalınlığına göre aynı kalınlıktaysa mesela bu 6'lık tığ, 7'lik var, 8'lik var, 10'luk var. Dübelin büyüklüğüne göre bunu seçiyoruz. Bu 6'lık olduğu için 6'lığı takıyoruz. Ve 2 tane deliğimizi buradan evet, bu şekilde. Sonra herhangi bir kekiç yardımıyla ya da böyle sert bir cisimle dübeli içine sokuyoruz. Aynı şekilde bunu da vidalarımızı buradan söküyoruz. Bunu da sökeceğiz. İş yardımıyla da kalan kısmını bu şekilde yerleştirdik. Bunu nasıl yapıyorduk? Bu şekilde bunu bu şekilde yapıyorduk. Aşağı kısmı. O zaman ne yapacağız? Yıldız tornavida yardımıyla birinci atalım. Çok sıkmadan bunun ayarlamasını yapacağız. Tamamen sıkmadan bunu da yerine yerleştirelim. Yani hata payını şuradaki ürün almış oluyor. Ve bunu bu şekilde sıktıktan sonra, yani bunu çok sıkmanın da bir mantığı yok.
süsünü takıyoruz. Montaj kısmı belli olmasın diye. Bunu da yerine yerleştiriyoruz. Ve alt kısımda bunu göstereyim mi size, bir saniye gösterebilirsem. Evet, bunu bu şekilde göstermeye çalışayım. Bunu da şuradaki vidadan sıkacağız. Evet. Bütün işlem bu kadar. Artık buraya havlumuzu asabiliriz. Artık havlumuz hazır. Gördüğünüz gibi. Şöyle idareten bir tane havlu koydum. İşlemimizi bitirmiş olduk. Şimdi gelelim peçetelik kısmına. Evet arkadaşlar, şimdi geldik peçeteliğe. Bu peçeteliğimizi de siyah seçtim. Buraya monte etmeyi düşünüyorum. Bunu neden oraya monte edeceğim? Şurada gördüğünüz gibi çeşmelerimiz var. Buradan borunun gitme ihtimali çok yüksek. Bunu kesinlikle ve kesinlikle bu kısımlara monte etmeyin. Borunun tek geçmeyeceği yer buradaki, şöyle göstereyim, kapının arası. Buradan boru geçme ihtimali çok düşük. Bu yüzden buraya monte edeceğim. Yani şuralar bile benim için tehlikeli. Şuralar, şu kısımlar dahi benim için tehlikeli. En güvenli yer burası. Ondan dolayı bunu buraya monte edeceğim. Yine peçetelikteki gibi, bakın mesela bunun altı da düz. Az önce yıldızdı. Şimdi bunu kontrol kalemimizle şuradan çıkaracağız. Çıkarmamız gereken yer burası. Şurası değil. Şurayı bir tur döndürdükten sonra zaten bu çıkacaktır. Bizim şu an bunlarla işimiz yok. Montaj sırasında bununla işimiz var. Çentekli kısım aşağı gelecek şekilde işaretliyorum. Burayı da işaretliyorum. Masamızla vidamızı da alıp yine dubeli ile beraber de çakabilirsiniz ilk başta. Sonra diğer dubelimizi. Öncelikle şu içini temizleyin. Özellikle böyle mutfak, banyo gibi yerlerde burada fayans kırıkları arada kalırsa gitmeyebiliyor. Sonra vidayla bunu çıkaralım. Bunu da öncelikle şu kısmı, bu da yine üst kısma gelecek şekilde, şöyle bu üst kısma gelecek şekilde bunu biraz vidaladıktan sonra diğer kısmı da vidasını takalım. Sonra diğer vidamızı da dubele gelecek şekilde belli bir seviye sıktıktan sonra gerisini ayarlayacağız zaten. Arada boşluk kalmasın diye iyice oturtmaya çalışıyoruz. Evet, burayı da belli bir seviyede sıktıktan sonra burada çok böyle
Aşırı şekilde sıkmanıza gerek yok. Şurada da süsümüzü takalım. Montaj yeri belli olmasın diye. Bu süsümüz var. Evet, ürünümüz bu şekilde. Şimdi peçetesini de takalım. Bunu taktıktan sonra bu şekilde gayet şık ve kullanışlı bir ürün olmuş oldu. Kapımızda aynı renk olsun diye siyah tonları tercih ettim. Yaklaşık bir 5 dakikalık bir süre içerisinde malzemeniz varsa montajını sağlarsınız. Bu şekilde bir askılık monte edeceğiz. Bunun püf noktalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Neye dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalışayım. Öncelikle bunu vidalama işiyle yapacaksanız, yapıştırma olanlar da var. Onlar çok sağlıklı olmuyor. Ama vidalamayla uğraşmak istemiyorsanız da onu deneyebilirsiniz. En azından deneyebilirsiniz. Vidalama için yapacaksanızsa özellikle şu kısmı kullanmayın. Yani bu kısmı kullanmayacaksınız. Nereye kullanacaksınız? Böyle derz yerlerini, iki birleşim yerini kullanırsanız hem daha sağlam olur hem de bu ürün çatlamaz. En azından şuralardan delerseniz kenarlar patlar ama ortadan delmeye kalkarsanız bu tamamen çatlayıp ortadan ikiye bölünebilir. Nereyi deleceğimize karar vermek için öncelikle estetikten çok sağlamlığa önem verin. Delmeden önce mesela buralar sağlam. Gördüğünüz gibi burası da boşluk var. Şurada yok. Burası sağlam. Bak burası boş. Burayı deldiğimizde buralarda patlama yapabilir. Buralarda harç olmadığı için içinde boş sesler geliyor. Ama şuraya vurduğumuzda tok ses geliyor. Önemli olan bu. Şimdi tok olan ses yerlerini şunun ölçüsünde bulacağız ve bir kalemle işaretleyeceğiz. Buna göre buraları deleceğiz. Şimdi işaretlememizi yapalım ve delmeye başlayalım. Aynen bu şekilde iki tarafını da çıkardıktan sonra buradan ve yine aynı şekilde öbür taraftan vidalayacağız. İsterseniz bunun altına da Dyson sıkarak daha da hem yapıştırma hem de vidalama olarak sağlamlaştırmış olursunuz. Şu şekilde. Yine burası sağlam, burası sağlam. Buradan iki tane işaretleme yapacağız. Ve bu işaretlediğimiz yerlerden bunları deleceğiz. Bu mesela altılık tığ. Burada şöyle daha büyüğü var. 8'lik, 7'lik ya da daha büyüğü var. 10'luk, 12'lik. Biz bunu neye göre tercih edeceğiz? Kullanacağımız dübelin boyutunda olması lazım. Biz bunu 8'likle yaparsak, 8'lik tığıyla yaparsak bu içine girir ve çok rahat çıkar. Bundan dolayı dübelin boyunda olması yeterli olacak. Şimdi biz bunu deldiğimiz yerden, işaretlediğimiz yerden fazla da içine girmeden aynı yerden
şekilde iki deliğimizi açtık. Evet, dübellerimizi buraya geçireceğiz. Bunu bir tane kekikçi ya da çakacak bir şey yardımıyla buraya çakıyoruz. Fazla da içine gitmeyecek şekilde bu şekilde bırakıyoruz. Diğeri de aynı şekilde. Şimdi bunları böyle sökeceğiz. Bir kekik yardımıyla bununla vurup yerleştiriyoruz. Şimdi geldi ürünümüzü sıkmaya. Öncelikle birinci kısmı bu şekilde kafasını çıkardım zaten. Daha rahat montajını yapabilmek için. Bu şekilde sıkıyoruz. Sona yaklaştığında bunu bu şekilde tutup sallanmayacak şekilde gelene kadar sıkıyoruz. Sonra bu kısmı içine girdiriyoruz ve gördüğünüz gibi böyle hem daha sağlam oluyor hem de daha şık duruyor. Bunu yaptıktan sonra kapaklarını takıyoruz. Ve banyomuzun askılık işlemi tamamdır. Ürünlerimizi bu şekilde artık asabiliriz. Hem peçetelik, hem havluluk, hem de tuvalet ve banyolarınıza askılık temel mantığı budur. Bu şekilde kendi işinizi kendiniz de yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmından olumlu ya da olumsuz yönlerini yazarsanız biz de ona göre çekimlerimize dikkat ederiz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.